Good afternoon, brothers and sisters. Ni kaslan nga good afternoon kada kayo. Napintas man ang tagta tempo ta dada Ren Walter kan ni Audrey ida pa bendisyon iti ayan ayat da iti saken maysa. Ang sakba iti amin ada ti kanayang kong istorya ada kanuti naminsan nga duti tao dito simbahan kat ada ti sinmirip nga maysa nga babay. Kat nakita na nga amuna jay lalaki. Iso nga tinmara ija center aisle kat nagpukaw. Istardang yun ay takasar. Amok day talalaki, ada babae na. Kat kuna dagi jay tatao, sige agpukaw ka pa'y tanga. Apay kasar ngamin day to'y, bunyag day to'y. Ang anda do mga naurnungan tayo, ng panday to'y panagmaymay sa tayo nga panagkararag kida Ren Walter kani Audrey. Akas makita tayo mati readings, it's all about love, ken awan iti mang pasina iti pinagtipon ti Diyos, akas kung kuna tayo. Ngarod ti kararag mi kada tayo, kararag tayo kada Ren Walter ken Audrey, sapay kumaada iti panagtalak da iti maysa ken maysa, nga uray aginadayo da, trabaho ti maysa, adalat iti panagtalak, ngamin ada iti maysa nga agasawa, siguro mahasiluso da iti nga lalaki, iso nga every hour, tawag nga tawag. Tawagan na ni bakat na, ada ka dita balay yo. Ada ka dita balay. Wen, ada ak ditoy. Tapno nga rod, sigurado nga amok nga ada ka dita balay. I-sound mo na ita blender. Katkas jay piman, kang kanayon nga i-sound na ti blender, tapno ma-proof nga ada ijay balay da. Ngam dito nga lalag, bigla nga nagawid, idi nagawid, sinalodsod na jay anak na. Ay na ni mamam. Ang kuha mo, idi kalman paila ang awan isuna, intugot na yay blender. Nga tayo, panagtalak, iti may saken maysa. Kaslamat lang jay maysa nga, siguro, awan ti talak na ti partner na isungag sutsutpit sa ti kompormi. Dahil timet nga anak na kuna na, amom, nung lumabas kami jay halsima, adatit itadaan ni daddy ti kwarta, babae paymet. Intamang kitaan, idi na panda, day taman, ijay akop ngay, ijay toll gate gayam ti pangpangtadan na piman. So nga da kumahedag iti clarification mat lang, iti unag iti agpartner, tapno iti kasta, mayat iti panag tungtung yun, umanan niya ti kayat yung tungtungan. So nga importante, ada kumamat lang iti communication nyo. Paslapi man jay, adumat ti communication tayo, da jay cellphone tayo, kataagamin adangamin tiaga nanang kuna na dya anak na tawagaman ni dadim tani apay ang awawit katarabiin iso nga tinmawag pimanday to'y kat sinmungbat babae iso nga pagsangpat na sinipat na nilakay na apay nga sinipat na uwin ta babae dya sinmungbat dya cellphone anya dya kuna dya babae dya cellphone the number you have dialed is not yet in service makuna tayo adadagiti masapol nga i-clarify pa'y tapno iti kastahan nga punkto nga umunag nga pag-apaan. Kat naman pa adatihan nga pagkawatan numaminsan iti panagasawa, adadya kunada nga silence therapy. Tada nga iti maysa nga agririri nga bakit. Kung na ada problema kinilakay ko tano sumang patakag apa-apa kami maten. Kat kunada ito nga monk, tanapan da ito yung babae jay mong kuna na agsakdo ka da ito iti danum tadatdatlag da ito yung danum kat no sumber kay jay balayo ikargam da ita danum ditangiwat mo kat after 2 weeks kasla na sulbaran pimanti problema da iso nga nagsubli kuna na agyamanak tada intadandak iti datdatlag nga danum kat kuna jay mong haan nga data danum iti nang paagas datang iwat mo ti problema. Di gayam bataktak, gayam mabutaktak. Iso nga kunada, ada iti art of listening but lang iti agpartner. Iso nga kunada, no kayat di aso nga sumrak ijay likudan, nga agtaol-taol, kat na itsambang agtuk-tuk-tuk ti Mrs. ijay ruangan, ijay sango. Anya ti first nga lukatam, kunana, ijay likud, ijay aso tano, ipaunag mo jay aso, agtalnan, hanan nga agtao-taol. Ngam no jay misis, pagsirak na pay lang, agtaol pay lang. Ito nga kunada, da iti mas terrorist ngam ISIS. Amo, dagiti NBI, di kan CIA. Hindi nabiro kanda kat anyang or ti mas terrorist ngam ISIS, misis kano. Ito nga kita nyo, ang kayong agtintinirorist ata,
mayat mat lang no dyan kung na nga very artistic kayo nga mangi-express iti ayan-ayat yu iti may sakin may sa. Diyan ko na da nga be truthful. Diyan ko na da nga jay kinapudno ti kipanag-ayat mo iti partner mo tato ita kasta ada iti very artistic ka nga mga iwan matlang han nga jay mang liluluko tada nga iti may isang agasawa kuna jay lalaki isardang kun ti kinababayrok talaga nga sikan ti asawa kat kuna mat jay babay pati siyak jay makailima nga anak ta sikat ti tatang na nga usto sa bali kayang piman jay upat ako na tayo ada iti panagtalak, faithful kayo kuma, loyal kayo matlang iti maysa, ken maysa. Iso nga dahita panag holding hands yo, panang kita yo kuma kang kanayon nga sign of love dahita. Han nga no nalpas ti kasar, ni gumanggayam ti ima ti partner mo, han nga sign of love and self-defense. Kitaan nyo. Tasapay ko every year, celebrate yung ngamin iti panag-asawa yun. Tap ni tekas na maparimind jay panag-ayan-ayat yun no masibug-sibugan pa'y. Han nga jay hangka ko mga mauma iti partner mo. You have to be contented with your partner. Tada nga itinang ibaga nga babae jay asawa na luko kagayam nga linukunak adagayam ti kabit mo nga 18 years old. Kat ko nakidya lalaki, nagladaw kan nga nagdamag, 35 years old tadtan. Niloko-loko na kayang timang adu nga tawanan. So nga kasjay, sapay kumada kayo, iti panag-asawa yo, ipakita na ti panag-ayat ni Apo Hesu Kristo, ti simbaan. Tada nga iti driver, tinakita na jay sign, kuna na jay, turn left with care. Kat kuna nakidi, mayat dita nga may apply ti asawa, itagalog yo ka di, turn left with care. Kung mangaliwa ka, ingat ka lang. Maang kumakasjay. Anmat nga kasi ti karkaragan tayo. Iso nga, da kayo, Ren Walter ken ni Audrey, iti daytoy nga panagkasaryo, sapay kuma da kayo matlang iti mangipakita, iti kinasagrado, iti panag-asawa. Tamamatiak da kayo nga ninong kaninang, napili da kayo, tamamatiak nga makita kada kayo iti panagbiag iti nasagraduan na pamilya uno ko na tayo nga na Kristiyanoan akas panag-asawa. Isu nga no ipakita yo ti support yo dayta nga family values tuloy-tuloy dayta kat ibiyag matda Rain Walter ken ni Audrey. Isu nga karkaron no ada kuma iti support yo kada kwada nang nangruna iti moral ken spiritual. Takanayon nga datis istorya kunak ada kanu iti may nga palutero katahan nga makasrak ijay arena, tawan iti manok na nga ipalut na. Nagawid, hindi na magmagnay jay kalsada, nakakita iti piyak, amoy iti piyak jay sisiw, jay basit nga manok. Kat hindi nagsubli, tiniliw na diya, kat kuna jay securityhan nga mabalin, nga maipalut da ito ita ubing pay lang. Kat kuna nakidi, haan tada ito'y makipalot ni tatang na ada dita uneg, kat no makita na, at least moral support king kwana. Dakkel mati ipakita yung nga support yo kadakwa na dagito nang nanguruna iti moralidad. Isu nga no ipakita yo de kunadan nga jagay family values hanen nga maaw-awan. Ada nga iti maysa nga inis istoryak met lang nga duwa nga agbarkada kat mabisbisin jay maysa kuna na nabisibisin na launay kuna jay kadwa na ada met tinapulot ko nga hamburger. Kat kuna na baka nabulok met dayta haan ta pinulot ko jay basuraan nga natatakan ti di nabubulok isunghan nga mabulok daytoy. Mastamat no pagkatayo ti support tayo han nga mabulok dagi jay kun tayo nga family values. Intay ngod itultuloy iti panagkararag kadakwana tapno iti kasta daytoy patinayon nga ada mariknada iti kinasentro iti panag-asawa nga ni Apo Hesu Kristo matlang. Tapno no ti theme song yu tantan daytoy jay naradsak nga dayto iti aldaw han nga jay bumaybayag ket baka ti theme song yun to Apo mga asika. Kat no nalpasan nga Apo mga asika baka ti theme song yu kat kunin mo o Diyos. Et narigatan. Is nga ginayawang kayo aginayat kayo kumaladtan tapno iti kastada kayo. Iti mang ipakita nga or nakasayat ni Apo Hesu Kristo iti simbahan. Ituloy tayo ngor awan ti agpukaw awan ti agririta ituloy tayo. Madandanagan ni Rain Water. Ituloy tayo, Garud. Sige.